Belai belai kheno hambai. Tini chwng ADC hwnkhe 7 nong Demsora Kochusora tei Assembly Constituency hwnkhe 47 Ambassa. Tini oro chini Luhang tei Kumar songni luajimung bai oro kaisa joining panda chwng songcha mankha. Tini oro manjak phai manjak chini borom gwnang ani buphayung MDC Dhirendra Debbarma tei logi tongo Central ni TWF Committee ni Vice President borom gwnang Biswapati Debbarma tei Luhang, Kumar tei bibinno o elaka ni Maharaj ni warriors tei Joseph YTF ni Jacob Halam bobo oro uposthit. Chwng tini oro dol kwtal mankha, mane borok mo sai mankha je Kochusora elaka o dirgo bochor oro CPM bo rajatto khaikha, aboni karwi bo o elaka o prai BJP no sasok. Phiyaba oro jara chwngno solya rok hinwi mano chwng, haiphano borok Maharaj no believe khaikha, trust khaikha. Ekmatro ADC elaka tongkha hwnkhe Maharaj no chwngno tisai tlang thang mannai. Tiprasa haino borokni nukhungo chakri kwrwi, lama hamya twi mahimo. Aboni bagwi bibinno rajnitik ni kousol madhyome borok dama chapa khlaijak phano tini gosiliya. Aboni bagwi oro wanjwi bosongni prai tei chini Tiprasa miligwi 49 families, 156 voters His Highness Maharaj no hamjagwi tini chini Tipra Mothano jogdan khaikha. Borokno chwng lamsokkha, tai borokni pase chwng tongnai, borokni duk sugo chwng logi tongnai. Kwbangma humki dumki phano rimano tini sarik rogo. Haiphano borok kiriliya, karon uslute uslute borok bo borokni phikungo wal nang thangkha. Aboni bagwi thwikhai to waisano thwinai. Aboni bagwi chwng thwinani swkang Maharaj no logi rin thwinai hinwi no swmai tangwi phailaikha. Aboni bagwi chwng borokni sakao onek bisas tongo. Tai agami village committee nirbachono o Kochusora village committee oro satjon member total tongo. Oro srai srai wngkha je tini o jogdan program ni bisingtwi no phainai ADC chongmari o village committee o 100% Tipra Mothani village committee oro dokhol khaisinai, abono poriskar nukjakha. Aboni bagwi jara media takhurokno hambai, tei o oro jara phainai elakani jonogonrokno chwng khabai khukbai lamsogo tai hambai, tei Maharaj bo ayu loksithun, hambai.